kata jadi manimpok kini kadiri denai ba aku adik mungkin aja janji mangadahulu adik iyo kan ba aku adik mungkin aja janji mangadahulu adik iyo kan. Dari samulo ndak mungkin denai talanjuan saya kalau ndak adik bakat cinta ndak mungkin denai kama buat surat ndak mungkin denai kama buat surat ndak mungkin denai talan jua saya uruinya badan bukan indah makan uruih mamiki palito hati sadang disayang adik tinggalkan ramuak rasonyo dan tuang di dado. Denai tahu dari samulo ndak mungkin denai talan jua saya kalau ndak adik bakat cinta ndak mungkin denai kama buat surat ndak mungkin denai kama buat surat ndak mungkin denai talan jua saya kuruinya badan bukan indah makan kuruih mamiki palito hati sadang disayang adik bajalan ramuak rasonyo jantung di dado.